Tuni chun Pathian bia hrawmṭi ding tiah ka hun thimmi cu James cakuat dal khatnak caang hnihnak in caang linak chungin si lai. James cakuat dal khatnak caang hnihnak caang linak te ka si lai. Keimah nih ka hun rel lai i nan Bible ca te ka van kau ve ding kan sawm hna. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha ah i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan sinak hna a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak ca kan copiak ko seh. Mirang holh ka van rel ta lai. Mirang holh hin a bia hi a khen deuh tiah ka hun ruah i Mirang holh cun a timi cu Count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds, for you know that the testing of your faith produce steadfastness, and steadfastness has its full effect, that you may be perfect and complete, lack in nothing. Okay. Mirang holh in cun joy timi biafang a hman. Count it all joy timi biafang a hman. Lai holh in cun van ṭha tiah khan kan hun leh. James cakuat hi kan zoh tikah Bible scholar pawl hna nih James cakuat hi Biakam Thar cauk vialte lakah ṭial hmasa bikmi a si ti hi an zumh. James cu Jesuh Khrih a naupa kha a rak si. James nih hin Jesuh Khrih hi Pathian si tiah a rak zum lo. Sihmanhsehlaw Korin kuat hnihnak kan zoh ṭhan tikah Jesuh Khrih nih a thi a thawh ṭhan hnuah amah ca special appearance amah a va ton. Cu hnuah James nih khan Jesuh cu Pathian a si ti kha a hun zumh i James cu Jerusalem i Jerusalem ummi Khrihfabu hna i an pastor hruaitu ah a hun cang. Jerusalem ah hruaitu ah a hun cang, a hun cang i James cu historian pawl nih Bible scholar pawl historian pawl nih an hun ṭial ning ahcun James hi thlacam nun a ngei taktakmi pa si tiah an langhter. Thla a cam tuknak ah hin a khuk hi a bo dih. A bo dih kalaoh khuk bantuk khi a lo e tiah an ti. Amah hrimhrim zong cu Jesuh Khrih a zumh ruang le Jerusalem Khrihfabu a hruai ruangah inncung in an nam i a tla. A thi lo. Cucaah dan an vuak, an velh, an tuk i thilak in an vuak. Cu an vuak lio zongah a vuatu hna caah thla a rak campiak hna ti kha historian kanmah Khrihfa tuanbia kan hmuhmi a si. James a nunnak kan zoh tikah James hi cakuat a ṭial lio ah hin zumtu hna kha Jerusalem in an i ṭhenṭhep dih. Hremnak a tam tuk caah an i ṭhenṭhep dih. Aa ṭhenṭhepmi hna kha an i ṭhenṭhep chinchin sual lai tiah a phan caah hi cakuat hi a hun ṭialnak cu a si. A hun ṭial tikah vawleicung khuazakip ah aa ṭhenṭhepmi zumtu hna kha i ṭhenṭhep lengmang si ti loin hremnak, harnak nan tonmi hi hneksaknak a si e tiah a cawnpiak hna. Cu hneksaknak cu nan caah thluachuah a si, vanṭha a si, lawmhnak a si e ti tu in thazaang a pek hna. Cu hneksaknak hremnak nan inmi nih hin Bawipa sunparnak a langhter lai tinak kong kha tampi James cakuat chungah kan hun hmuhmi cu a si. Ka a hun tik a hun a hun ṭial hmasami kan zoh tikah hneksaknak a phunphun a tlun tikah tiah a hun thok. U le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah a ti. Hneksaknak hi Bawipa sinin a rami a si. Malakhi chung zong kan hmuhmi cu peknak lei ah Bawipa nih a kan timi cu ka hneksak tuk ka hneksak tuah nga du van innka cu kan on piak hna lo on piak hna lo ti kha zong kha kan Pathian hneksak a duhnak zong kha kan hun hmuh. Tukforhnak tu hi Pathian sin a rami si lo. Tukforhnak cu James pakhat 13nak kan rel tikah mah duhnak, vawlei duhnak a rami a si i Satan in a rami si ti kha kan hun hmuh. Tukforhnak hneksaknak cu Pathian sinin a rami a si. Zumtu nih hin hneksaknak kan ton lai ti hi kan ruah chih ding a si. Hneksaknak a tong lomi nih hin kan zumh hneksaknak kan ton lo ahcun kan zumhnak a ṭhang kho lo. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Hneksaknak kan ton tikah hin kan zumhnak a ṭhang. Ka zawn ah Cathiang chung kan van hmuhmi cu Johan dahle-ruknak cang 20 cang 30 cang thumnak Jesuh hrimhrim nih a ti vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhseh ṭih hlah u vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Vawlei nih harnak kan pek lai ti hi i fian ding a si. Zumtu hi harnak, hremnak, fahnak, sunghnak, ngaihchiatnak, zawtnak kan ton tikah hin kan lau ding a si lo. Kan i lawmh ding tu kha a rak si. Cu bantuk ton ding hrimhrim ahcun kan i ready, ready tein timhtuah tein kan um ding zong kha a si. Ka zawn ah hin hneksaknak a phunphun a tlun tikah a ti tikah hneksaknak hi a ra hrimhrim lai. Kan tong hrimhrim lai. Cu kan ton tikah cun zei bantuk lungput dah, zei bantuk ruahnak dah nan ngei lai tiah kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu hi a si. Vanṭhat ah nan i ruat lai a kan ti. Vanṭha i rel u, i ruah u. Bible biafang nih cu cheukhat translation nih cun blessing a ti. Thluachuah i ruat u. Lawmhnak ah joy, lawmh ah ruah u. Hneksaknak a phunphun nan ton tikah hin i lawm u. Thluachuah rel u. Vanṭha i ruat u ti khi Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Zeitindah hneksaknak cu lawmhnak ah kha cu kan ruah khawh lai? A fawimi thil si bak lo. Zawtfahnak, ngaihchiatnak, harnak hremnak ton lio ah lunglawm te ton timi cu a fawimi a si lo. Hneksaknak ah hin ka zawn a kan cawnpiakmi cu cu hneksaknak nih cun zeidah tuah ti si cun kan zumhnak kha camopuai a kan phitter. Hneksaknak kan ton tikah zumhnak camopuai kan phi. Minung hi zeitluk in dah kan zumhnak a ṭhawn, a der ti hi kan i hngal lo kanmah le kanmah zong. Kan i hngalhnak ca ding ahcun camipuai phit kan hau. Cu camipuai kan phit tikah ka hin cathiang kan hmuhmi cu vanṭha i rel u zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei a kan ti. Zeicahtiah cu camipuai kan phit i cu camipuai phit kan awnnak nih cun kan zumh a fekmi zumhnak a kan pek i intuar khawhnak a kan pek i thlarau ah puitling lei ah a kan ṭhanpi. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Ka zawn ah kan hmumi cu vanṭhat ah i rel u ti tikah hin anmah Mirang biafang in hin joy timi a hman. Cun rel timi maw count timi a hman. Count timi rel timi cu tangka rel bantuk a si. Financial cazin ah hmanmi biafang a si. Count a ti tikah count nak ca ding evaluate thil khi evaluate zoh ṭhan ta hau. Tangka kan relmi tlamtling maw tiah zoh ṭhan cazin check ṭhan khi a hau. Cu bantukin na tonmi hneksaknak hi ruat ta, zoh ṭhan ta. Cu na zoh ṭhan tikah thachiatnak in zoh si loin lunglawmhnak in le thluachuah mit in na zoh lai ti kha a kan cawnpiak duhmi si. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Kan nu le kan pa hna Malay nan um lio kha van ruat ṭhan hmanh u. Laitlang nan um lio van ruat ṭhan hmanh u. Bawipa nih na, na ngakchia lio kha van ruat ṭhan hmanh. Kan nu le kan pa nan um ka lio te kha van ruat ṭhan hmanh u. Fa nan kan ngeih ka lio te kha van ruat ṭhan hmanh u. Rian nan luh ka lio te van ruat ṭhan hmanh u. Inn nan cawk ka lio, motor nan cawk ka lio, atu dirhmun van ruat ṭhan hmanh u law. Nan rak ton lio ahcun nan rak tuah ka lio cun nan lau men lai. Lungretheih rak ummi zong nan um men lai. Bil kong ah ki phunphun kong ah. Sihmanhsehlaw tu hi i va lo ve. Van rel ṭhan hmanh u. Bawipa thluachuah lawng te si lai. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Cu bantukin cun Bawipa nih a kan cawn Cathiang nih a kan cawnpiak duhmi cu zoh ṭhan. Na nunnak hi i zoh ṭhan. Rel ṭhan hna law cutin cun in khawhnak na ngei lai e a kan ti. Peter kuatkhatnak cangkhatnak kuatkhatnak dalkhatnak cang ruk in cang sarih ah hitin a kan ti. Hi ruangah hin nan lung i lawm ko u, hneksaknak tampi nan in ruangah hin atu ah cu nan ngaihchia hmanhsehlaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw a tak maw tak lo hngalhnak caah a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak hneksaknak kha chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Cun Jesuh a langh ni ahcun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha nan hmuh lai e ti. Caan caan ah hneksaknak kan ton tikah hin kan zumhnak hi a deu maw si, a tak maw si tiah Bawipa nih hngalh a duh caan zong a si. Ruat hmanh law Bawipa nih Abraham kha na fapa pakhat te na ngeihmi hi hun ka pe a ti tikah a hneksak. Abraham nih Abraham a lung chung zeitin um hna mu? Abraham nih Bawipa nawl ngaih tikah Bawipa sinah a fapa cu raithawi dingah aa thawh tikah zeitindah a lamkal lio a phak lai tiang maw zeitin zei khua dah ruah hna. A fapa nunnak a lak lai ah Bawipa nih cun aw na zumhnak ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cutikah Bawipa nih Abraham cu vawlei van, van i arfi zat tefa kan pek lai timi kha a bia a hun tlinter. Joseph nunnak van zoh hna hmanh sih. Joseph u le nau nih an rak zuar lio ah zeitindah a lung zeitindah ruah hna. U le nau lila bak nih Egypt sal ah an zuar. Potiphar sin ah a va phan, sal a va si. Sal va sinak innchungkhar ah fahniang a si, dawt tukmi pa kha sal ah a tla. Sal rian ṭuan tikah zei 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 khua dah ruah hna. Hmailei a cang dingmi kha a rak hmu rih lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih tinhpiakmi cu rak ngei cang. Sal a hun si. Potiphar nupi zong nih a hlen tikah thong a tla. Thong ah kum zeimawzat kum saupi thong tlak hnu ah Bawipa nih a caan za cang ti thong inn in siangpahrang changtu dirhmun ah a hun a hun siter. Joseph a nunnak kan zoh tikah a ngakchia lio a rak tonmi thil kha ruat hmailei a cang dingmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih tinhpiakmi kha a rak ngei cang i Joseph nih a u le nau a timi hna bia uar um tukmi cu ka cung i ṭhatlonak nan tuahnak ah khan nan khuakhannak ah khan nanmah le nanmah i mawhchiat hlah u, a si hlah u. Hi vialte nan rak tuahmi Bawipa khuakhannak tu rak si e ti. Oh, nu le pa hna, kan nunnak hi van i check ṭhan hna man a si. Caan tampi cu oh zeirong dah Muslim mi hna khi an rum hna. Zeirong dah Pathian a zum lomi hna khi zeirong dah inn ṭha lo ṭha an um hna, an hlawhtlin tuk hna tiah kan ruat kho men. Nangmah nunnak van i check ta hmanh. Caan tampi ahcun mu Bawipa nih atu le na dirhmun an dirter hi tinhpiakmi an ngeih caah a si ko. Bawipa nih atu lio sifak ngai harsa ngai te a ka umtermi hi hmailei thluachuah a ka pek tikah a relzia thiam si tiah a ka duh ca zong a si ko ti na hmuh thiam si ahcun na ca thluachuah a si lai. Hmailei zeidah cang lai ti kan hngal lo. Sihmanhsehlaw kan zumhnak nih cun Bawipa nih Kan caah a ṭha bik khua a khan ko. Kan caah Bawipa nih a tinhpiakmi a ṭha bik ko tiah nang le na zumh ahcun zei bantuk harsatnak, hremnak tlung hmanh sehla in khawhnak na ngei lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Fanu fapa nih kan hawipa kan hawipa he an nu he an umnak kum kum nga chung an um i fa ngeih kan duh tuk i fa an ngei kho lo. Voikhat cu nau an pawi i thla thum thla li si ah an i lawm tuk. Thong an kan thanh dih an hawile vialte nau kan pawi cang i kan lawmhpi u law tiah an i nuam tuk. Sihmanhsehlaw cu an naute cu thla nga a tlin hlan ah a rawk. Kan hawipa cu Pathian rian ṭuan ve mi si la aa ngeih a chia kho tuk bia he ka ruai oh Bawipa nih cutluk nau ngeih ka duhmi ka nu le ka pa zong an upa cang ka nu zong upa cang naute vun i pom ve vun i cawi ve he duh tuk keimah zong nih naute vun i cawi ve ka duh tuk kan nu zong upa chin lengmang cang Zeirong dah hi bantuk thil hi kan ton hna ti khi a lungfak ngai ka bia kha ka ruah. E hnu ah kum zeimawzat a luan hnu ah tu hi Bawipa nih fanu dawh te a pek. Fanu a van ngeih ṭhan tikah aw Bawipa nih a ka pekmi hi a hlan lio ahcun keimah duh ning in rak si seh ti ka duh. Sihmanhsehlaw tu Bawipa nih a caan a za cang ti a ka pek tikah hin lawmh zia zong ka thiam khun e ti amah tu nih thazaang a ka pek ṭhan. Cu lio Bawipa nih fanu fapa ka duh lio kha rak ka pe selaw a rian hi ka rak ṭuan thiam hna lo. Sihmanhsehlaw tu ahcun a ka pek cang tikah balance zia ka thiam cang e tiah khin amah tu nih thazaang a ka pek ṭhan. Caan tampi ahcun mu harnak kan tonmi, ngaihchiatnak kan tonmi, Innchungkhar zongah fanu fapa ruangah lungretheihnak kan tonmi hi Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngeih. Kan dawt tuk caah a si. Minung lei mit lawnglawng in vawlei lei mit lawnglawng in aw Bawipa nih dan a kan tat rua he kan nih chung cu chersatnak kan si rua ti ti mit si loin Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngei ko tiah mit in na zoh si ahcun mu na ca thluachuah lawng te an si. Thluachuah timi hi rumnak, damnak lawng in a ra lo cu. Pathian thluachuah timi cu sifahnak zong in a ra kho ko. Damlonak zong in a ra kho ko. Nangmah tu nih Pathian tinhpiakmi hmuhzia, hngalhzia na thiam tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi tu, tu cu a si. Ka zawn ah James nih fiang te a kan chimmi a kan cawnpiakmi cu a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u, thluachuah i ruat u, i lawm u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. In khawhnak nan ngei a kan ti. Kan zumhnak a ṭhannak ca dingah Khrih ah nutling patling kan sinak ca dingah hin tampi hneksak kan hau. Tampi Pathian rianṭuan pastor zong tampi hneksak kan hau. Kan lung a sau deuhnak ca ding zongah Bawipa nih a lungkhong pami, a thinchia pami hruaitu zong kan pek ko lai. Kanmah kanmah kan upa kan tinak hna si lo mu. Ka hei tahchunhnak ka chim bia. Nu le va zong kha Bawipa nih na lungsau seh tiah an duh ahcun nan nu hna zong kha a herh lo a zia chiatter ko lai. Bawipa nih aw kan nu ti simi hi lungsau deuh seh, kan pa tin si timi lungsau deuh seh, ngaihthiamnak nun ngei deuh seh ti zong aan duh caah si kho ko. Bawipa nih na fa chimh a ngeihter lo zong kha aw hi ka hi ka fanu ka fapa ca hin thla cam deuh seh tiah aan duh caah si ko. Caan tampi cu ka fapa ka fanu ah ka cawnpiak kho lo eh ka lungdong eh ka ti kho lo eh ti ding a si lo. Bawipa nih na khuk i bil, bil deuh seh ti an duh caah. Bawipa nih keimah ka bochan deuh seh tiah an duh ca zong si kho ko. Cucaah a phunphun a tlun tikah hin thachiatnak lei le chiatnak le negative lei zoh loin Bawipa mit ti aw Bawipa nih tinhpiakmi a ka ngei ko timi mit in zoh law i lawm ko tiah a thar in thazaang pek an duh ko hna. Cu mit in cu lungput in kan tonmi paoh hi kan zoh tikah cun endurance in khawhnak Bawipa nih a kan pek. Oh, in khawhnak kan ngeih tikah hin Bawipa nih a sunparnak langhter lai. Bawipa nih hi bantuk a phunphun a kan tonter tikah hin a caan caan ah cun mualphohnak zong a kan tonter caan ko lai. Ningzahnak zong a kan tonter caan ko lai. Bawipa nih a caan ah chimhhrimh a kan duh ca zong ah a si kho. Hebrew 12 dal caang hranak zong ah kan hmuhmi cu minung kan minung kan pale nih cun anmah nih a hmaan ti an hmuh ning in a kan chimhhrin i caan tawite ca lawngah a si tawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan chimhhrim cu kanmah ca ṭha ding in le a thiannak kha kan i hrawm khawh ve nak hnga caah a si. Mino tampi hna zong Bawipa nih chimhhrim a kan duh tikah hin mu a caan caan cu lungkuainak hna zong kan pek cu. A caan caan cun hawi le kom hawi le kom kan i bochan tukmi hawi le kom nak Bawipa bochan a biapit deuhnak hmuhternak ca dingah hawikom zong ngeih te lo ngeih lo kan umter cu. A caan caan cun loneliness mah te lawng in um um tikah Bawipa he zeitluk in Bawipa he caan hman ti a biapitnak ca ding ah hin ahohmanh ah um ti loin nangmah tein um umnak caan zong Bawipa nih aan pek caan um cu. Sihmanhsehlaw cu cu caan cu caan caan tampi cu game kahnak le movie zohnak le K-drama le caan tampi kan hman tawn. Sihmanhsehlaw tuzan ah tu tuzing caan thazaang pek kan duhmi cu Bawipa nih aan tontermi thil ke sullam a ngei. Nangmah te lawng in um caan aan pek zong kha Bawipa nih aw ka tlangval pa ka nungak pa ka hawikomnak hin Bawipa bochan biapi deuh Bawipa nih keimah te ka um lio caan thengmang te hin amah nih bia a ka ruah duh caah si ti hngalhnak ca zong aan tontermi si kho men ko. A hmuh zia tu thiam hram hna usih tiah thazaang pe kan duh hna. Count it all joy. Lawmhnak ah ruat dih ko. Ka zawn ah kan tiri mi cu cang thum cang linak ah zeihmanh bau loin a tlingmi nan sinak hna a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u a kan ti. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan sinak hna. Ka commentary pahnih pathum ka hun relmi ah commentary pakhat nih a hun timi cu ka zawn ah a tling zeihmanh bau loin Mirang holh in cun be perfect and complete a tlingmi le a si dihmi nan sinak hnga ti khi a hun chim duhmi si. Commentary nih pakhat ka relmi nih a hun timi cu hi hi ka zawn a chim duhmi cu a hlan lio i Greek anmah chan lio James te chan lio i Greek Olympic an zuamnak he khin a tahchun duhmi a si men lai tiah khin an hun ṭial. Anmah chan lio cu Greek Olympic hna nih cun Olympic lentecelh thiam pawl hna nih zei an tuah ti si ahcun zuamnak a phunphun phunli phun nga khi um. Cu phun nga cu an i zuam i teinak an hmuh tikah complete an ti hna, perfect an ti hna. Cu zuamnak cu phun nga a tlingmi lawng kha a phun nga ning te aa zuammi hna lawng kha perfect and complete an ti hna ti khi si. Cu zong cu hika zawn ah hin a hun chim duhmi a si khomi cu a si. Bawipa nih hneksaknak a phunphun a kan tonter tikah hin amah nih tlik aa zuammi hna bantukin lentecelh hna bantukin Satan nih a kan tukforh ti kan in khawhnak ca ding a kan sersiamnak zong kha a rak si khomi a si. Cun commentary dang pakhat nih a hun lehmi cu tu tu fano an thah lai i a tling a tlingmi bantuk in khin thah lai dingmi tu fano cu hma ngei lomi si hau a nomi a tlingmi te ka si hau cu bantuk zong he cun aa tahchun duhmi a si a si khomi a si an ti. Chim duhmi cu Bawipa nih hman a kan duh tikah hin kanmah nih kan zumhnak in kan intuar khawh ve a hau. Kan zumhnak in kan intuar tikah hin Bawipa nih a khuaruahhar in a kan hman lai timi an langhter duhmi a si. Ka zawn ah Bible chungah tampi kan hun hmuhmi cu Bible chung kan rel lengmang mi hna minung hna hi hneksak dak ing lo min um lo. Siangpahrang David a nunnak van zoh hna hmanh sih. Siangpahrang si ding ah chiti thuh a si cangmi pa kha Saul siangpahrang pa nih a hnahchuah ciammam i thah dingah kum zeimawzat a dawi. Lungkua le thingkua ah aa thup. Sihmanhsehlaw a caan a zat tikah Bawipa nih siangpahrang a hun siter ko. Ka zawn ah Paul a nunnak hrimhrim kan zoh tikah Paul a nunnak Paul nih a tonmi harnak pawl kan zoh tik hin khuaruahhar bak a si. Korin kuat hnihnak dal 11 in cang 16 in cang cang 30 le cang 3 tiang kan rel tikah Khrih thawngṭha a chim ruangah harnak phun zakip a tong. Timbaw zong aa let, zawtnak zong a tong. Zan khuadei hna rili, rili a caan a hmang. Timbaw aa let ruangah. Thong a tla, hrem a si, vuak a si, hlen a si, damiah nih an ṭaih. Thawngṭha a chim ruangah. Sihmanhsehlaw cu vialte a tonnak cu Filipi dal khatnak kan rel ṭhan tikah thong ka tlaknak hi thawngṭha karhtertu le lam an si e tiah a ti. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Caan tampi cu kan cung i harnak hneksaknak phunkip a tlun tikah hin kanmah khin na ruat cu. Bawipa nih zeitindah ka nunnak hi a sunparnak a hmanter duh lai ti khi kan ruat tawn lo. Zeitindah hi chung hin kan luat lai ti tu kan ruat. Sihmanhsehlaw tu tuzing caan ah thazaang pek aan duhmi hna cu zei bantuk thil hmanh tong ko. Cu ka tonmi chungin Bawipa nih zeitindah a sunparnak, a dawtnak, a ṭhatnak, a vel a langhter lai timi tu hi ruat ṭhan dingin ka nu le ka pa le ka u le ka nau hna kaan sawm hna. Bawipa nih a kan dawt tuk, a kan dawt tuk caah hi bantuk a kan tuahter a si. Zei bantuk thil tong ko hmanh u sih. Thlarau mit zoh hna usih law i lawm ko usih. I lawm ko hna usih. Zei bantuk fahnak, sunghnak, thihnak, ngaihchiatnak tong ko hmanh usih. Aw Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngei ko ti hi hngal zungzal hna seh tiah thazaang pek kan duh hna. Rom dal riatnak cang 20 le cang riatnak kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu hitihin a ti: Pathian nih Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinh ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hin a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Atu lio kan ram i kan ton cuahmahmi kan ram kan ton cuahmahmi zong Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngeih caah si ko. Chin miphun hna thla cam deuh hna seh ti a kan duh caah si ko. Chin miphun hna nih keimah hi ka thangṭhat deuh hna seh ti a kan duh caah zong si kho ko. Oh, amah le mah cu na do e, an cu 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 e kha si ti si loin Bawipa nih keimah tu ka bochan deuh hna selaw, keimah sin tu an khukbil hna selaw, an sual u phuang hna selaw, keimah sin tu ah hin rawi ei ulin thla cam hna seh ti a kan duh caah zong si kho ko. Cucu si lai ti zong hi fiang te hmuh khawh a si. Ke zong kan ram ka va tlun tikah ka ngaih a chia tukmi cu kum no tete ralkap bom nih vanlawng bom nih thlak ruangah ralkap bom nih thlak ruangah a nunnak a liammi tampi ka va hmuh hna. Kan naupa pakhat te cu kum sarih lawng a si. Palewa ah khan bom nih a rak thlak i ralkap bom nih a thlak caah a pum vialte kang dih. A pum vialte kang dih, a nu le pa an thi dih, amah te lawng a nung. Cu te cu kan i hmu. Ka zoh tik hin ka ngaih a chiat khawh ning ka celh bak lo. Ngakṭah nih a si, a kut le ke le a hmang kho ti lo. Kan naupa pakhat lo a kalnak ah bom aa lamh sual i ralkap pawl nih ralkap pawl an ziachiat ning cu inn inn le lo hmanh ah dawh mine khin chiah cu mi umnak bak khin an chiah. Cucu aa lamh sual caah a khuk bak a ke a bul dih. Aa lamhmi ka tin a kun a kun lio aa lamh caah a ban he a khuk a taitang in a bul dih i a kam ruh vialte a lang dih, a mit zong a caw dih. Ka le hi a ha vialte zong hmuh khawh dih a si. Ka zoh te khin ka celh lo. Cu pa te lawng cu a nu le pa nih fapa an ngeihmi a si. A nu le pa cu an tar cang. Zeitindah an si na ti khin ka ruat te khin Ka minung sinak in ka ruat kho bak lo. Bawipa zeirong dah hi bantuk thil hi na tonter hna ti khi Bawipa sin ah complain khi a fawi te. Sihmanhsehlaw cathiang ka vun rel te ka hun ka vun fian ṭhan mi cu Bawipa nih tinhpiakmi a ngeih ko hna ti hi ka fian mi cu si. Bawipa nih tinhpiakmi a ngeih ko hna. Tulio kan ram ah mino tampi an tli. Kan nu le kan pa ramtang an riak. Ei awk din awk ngei lo in um. Ruah tikah hin ngaih a chia lung a fak. Va hmu cio hmanh u law nan celh cio lai lo. Kan ralkap pawl hna an eimi ti le rawl bang cu hmu law nan celh lai lo. Buh hi vok rawl bantukin khin buh hi hi zahpi an pek hna. An buh hmanh khi ka ei ka khat ka ei sual le zarh ka chung ka paw a fak. Ei khawh si lo. Meh an ngei lo. Nutella Nutella timi te khi tlang nga an pek hna. Te cun ei. Ral an tuk tikah ṭheng nai ṭheng la pu an ei. Zoh tikin lung a fak tuk, ngaih a chia tuk. Sihmanhsehlaw Cathiang nih thazaang a kan pek ṭhanmi cu, a kan cawnpiak ṭhanmi cu kan caah tinhpiakmi a kan ngeih caah a si ko. Kai ka nu le ka pa hna zong u le nau vialte hna thazaang pek an duh ṭhan hna. Bawipa nih atu lio atu lio kan dirhmun cu ṭhut sawh ding ah kan siang lo. Um sawh ding ah kan siang lo. Kan dihlak in Bawipa sinah kan khuk kan i bil hna i kan sual kan i phuan hna i thla kan cam caan a si. Kan ram kan teinak ca ding ah cun kan dihlak in thla kan cam a herh. Kan innchungkhar ah hin kan tonmi thil pawl hi mu nulepa hna atu lio Gen Z kong Gen Z pawl kong hi tampi kan chim lengmang. Gen Z kum thong hnih in kum thong hnih le kum hlei hnih karlak a chuakmi pawl mino tampi hna hi atu lio a vaivuan bikmi mino cu an si. Innchungkhar zong ah cawnpiak khawh lomi, biakinn zong ah a phan sai lomi mino kha tampi an si. Cu hna pawl kong ruah tikah hin nulepa tampi hna ruah tikah hin lung a fak ngaingai. Ruat hmanh law America lawng ah lawng ah Lai mino mah le mah aa kap cangmi hi 30 leng kan si cang cu. Minung 30 leng kanmah le kanmah Lai mino kanmah le kanmah kan i kap cang. Minung pali drug din ruangah zuk ruangah an thi cang. Nu pahnih an si, pa pahnih. Mah le ah mah le mah nunnak aa lakmi hi nai ah cazin an laknak ah minung pahlei sarih an si cang. Mino tete. Upa nak kan nuam mino kan nunnak a liam deuh cu. Thong a tlami kan tam khawh ning hi a awk ṭha lo. Kan ram nih cu bantuk harnak a ton lio ah kan nih ka lei cu cutin cu kan um. Bawipa nih a kan tontermi hi nu le pa hna ruat ṭhan hmanh u sih. Kan mit khi van au hmanh hna usih law kanmah pumpak lawng si ti loin Khrihfabu in kan peng in kan khua in kan ram in cuanh hmanh hna usih law Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngei hrimhrim. Cu a kan tinhpiakmi cu ṭhut awk kan ṭha ti lo. Thla kan cam a herh i kan khuk kan i bil a herh i rawl kan ulh a herh i amah sinah kan nun kan pek ṭhan a herh. Cucaah cun tuchun caan ah sawm kan duh ko hna. Cu kan tonmi zong cu il lunglawm tein kan ton awk a si. Aw tiah lau ngaingai kan um awk si lo. Kan lau ding a si lo. Thinphan in kan um ding a si lo. Bawipa hi chungtu hin zeidah na kan cawnpiak duhmi si? Bawipa hi chungtu hin zeidah na kan hmuhsak duhmi si ti tu in Bawipa sinah thla kan cam ding tu si ti kha thazaang pek kan duh hna. James zalkhatnak cang le hnihnak ah hitin a ti: Hneksaknak a in tikah fek te a ummi cu lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a khamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Zumtu vialte hna Hneksaknak kan in tikah zumhnak camupuai kan phit a si. Cu kan camupuai cu kan tei tikah Bawipa nih puitling sinak lei ah a kan ṭhanter. Amah bantuk muikeng dingah, amah bantuk sining si khawhnak ca dingah a kan ṭhanter lai i amah nih nunnak laksawng kha a kan pek lai. Hneksaknak nih Zeidah a chuahpi? Thiamhlin nun lei ah kan hmuhsak. Pathian lawng bochan awk a tlaknak kha a kan hmuhsak. Pathian lawng zumh awk a tlaknak kha a kan hmuhsak. Kan nun sullam hi a kan fianter. Kan zumhnak hi a ṭhanter i kanmah zong Khrih puitling sinak lei ah kan ṭhanter. Cu kan ton tikah cun lunglawm tein tong hna usih. Thluachuah i ruat hna usih, i lawm hna usih tiah tuzing caan hin thazaang pek kan duh hna. Cathiang kan i hrawmmi Bawipa nih a sunparnak caah kan hmanpiak ko seh.